labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom pajir-iklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chinibetlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong tonglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sotplot pu labangso alo theklong thurlo. Party a-president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate suhi pilo. La labangso expulsion mate kesorplot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abangke aning kasiksak aning kiphung lapuson ta dolo. Seta ongdung atum abangke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglele lang ahokpet abangke. The non non ke social media akai ko pasang nanglo thot lang pen lo. La sorplot pen nangsorplot pen pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethe sitame rat aphan paklang longlo pulo tangte laso angbong kachemai akenangsot dokoklo. Rat atum koposonsi kematha ma, koposonsi aning kehang ma lahai kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel pen, nanglitum achatai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mephun me-et pen a-ok aphan mephun me-et pensi a-vote abangke nangbatbomlo, nangkachetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abangke neli jail jangchok pen nini thom angbong pen abangke lam keklang theplo. Seta pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulo tangte la-an alam kepangrum ne dei rat ta. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahai alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abangke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulo tangte la 2022 pen non 26 an angdeng tin alam tame nelitum akenangsot do pute thanji, matangte nelitum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alangtum ari sangho pen lam nangkevoi dolang pulote nelitum ahin pen voithuji. Sitame pini abangke nelitum ahin pen ke lapu-an alam phurdamdelo, non kejutsi, non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningri. La jongdamlo pulo tangte May achiklo 19 arni, 19 May, Diphu Club along kachingvai pedolo. MLA election jutdet pen lam avek vok ketok kethe pen an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abangke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet, rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdongsi angsong chirungkoksi itum klemrap pen nangpo an khek abangke chepaklanglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen ketheklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklanglo. Nga abang hini si otchom, ining isi ingthin isi klem nangpo. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pet abang lalo. Party a-discipline alam si vanglo, party a-discipline pu abangke akaprek asong atum kachesong along ke dunde det nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pen la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahai hui abang avedet nangpo. Lapen komat ma rat achatai along pini pen anpar komat ma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei huturlo lapen song huturlo pusi laso neli ta ningje dak. Athe neli abang klardak. Laso aphi kopilo nangman abangke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nang puke a-validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arlo pen kalidet pulo he, aning aklong pen kalidet pulo he. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nang pu ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abangke Hamren a-constituency arlo abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke dengtungte, lapen anparta me Hamren a-constituency arlo constituency committee a-secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahei hui alam si Hamren arlo ke parklok bok. Lahei pisun na pisun tuklo ajak atum abangke. Te la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinangji ma pu alam nanglele pinlang si non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke dengtungte pu kosonsi laso press conference ke biatlo. Rat achatai along. Mate laso press conference party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning ingsampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abangke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglutchok amat, kadokave aphan hanghui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along kevanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abangke latum aphan ke J I Kathar si toi. Hamren a-constituency along abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting ronglo. Te neli kipu angtung abangke laso a-press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo. Akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke? Athe itum 19 arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nanglo pu alam klarelo ke ante. Pi apotlo itum lason klangthurok ke pu laso kachepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abangke aning aklong pen le non MAC election abang chedandun peme nang puke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelak la, song angbong chakak kachikhinde, song angbong kengchar theng lason padoji thelak la pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho.